Kanchanpur Bey arong. APHLC pen nelitum arsonning program dambomlo. BJP atum pulo development pu, labangso development helo bonjut. Bro. Gari so ta porno. Lahelo dolong an ta ave, thang ta ave. Election apor ahut bangso ke rat aphan bang ahut pen tovar nangpipo, ring nangpipo, ajat ajat facility nangpipo pusi kechakchak setame non abang ke facility alam vanlo jo. Kedam atovar an ta. Hoino. Lake MAC Pobitro Rongpi ayam arai malo. Hello, o ta kai lo. Lahelo jo. Langtha, rat atum. BJP development lo tang lahelo jo, bang ho. Tovar ta jo. Jo, tovar ta hingno pin. Lasi itum ta mobile si dam. Jo. Ado ave armu. Tame hala puta vangbomlo. Lasi dak pen ta damno. Jo, dak an lo gari dam un ke. Dak pen ako itum sungturpo ekeng dam nanglang, kardom. Kardom Karbi Anglong arat, non itum Rongpur Bey arong, dak APHLC mass joining program aphan itum nangle-etlo, lapen ke dak abang ke alir alon kipi bang penang an do, make amethang methang pen tangka kachirung pensi lahai alir alon ta pilo, lapen ke dak penang an armu chetong do, ladak abang ke kadokave APHLC along nangjoindun, lake BJP ansi nangjoindunlo. Lapen ke la BJP pen nangjoindun atum penang an do. Athema dak Nilip constituency along abang ke Pobitro Rongpi aphan abang ke aning kachethe avedet ajoine. Non abang ke khei lapen longri ajoine, khei lapen longri ajoine, khei reng nangji pu ajoine si alangtum pini APHLC along nangjoindunlo. Labangso video neli nangtum aphan kepaklang labang ke, nangtum ta kadokave, ili Karbi akhei atum sitame khei lapen longri kachinghon seroi thekji aphansi neli paklangponlo. Lapen ladak alangtum pen tangka chirung chot sitame volunteer atum ta alon pipik. Lapen volunteer atum ta langtha jo, I card ta piset piset. Lake I card lo dei, hai, volunteer I card lo dei. Paklang tha. Nangmen pulo ka? Raikom Bey. Raikom Bey dei. Ante ladak abang ke APHLC pini mass joining program kedeng along abang ke ladak abang ke pi arong lo? Bey arong. Bey ko, arong amen total putha? Rongpur Bey arong. Rongpur Bey arong lo dei. Ladak abang ke MAC Pobitro Rongpi arong ason lo ke dei ha. Kalang dei. Tangte lahai nangtum la alir alon kipi ke konat atangka pen lo? Labang ke. Tame amethang methang si kachirung puja lo ma? Mate koson lo? Kalang dei. Lasi don mardi atum langtha lahai abang ke jo, lahai non alir alon kipi la APHLC mass joining aphan la alir alon pilo. Laso pini alir alon kipi labang ke majok setame 1 toka ta pidun abang lo, la amethang methang atangka, hajira chodun chot pensi kachirung atangka lo, kove chojor chot pensi pilo ha. Kove chojor chot pen atangka lo si lahai alir alon pilo, lasi nangtum ta langtha lapen ke jo dak alir alon dopiklo. Halahai ke ho langtha dak suri suri armu dak chetonglo. Neli non nangpaklangpon, nangtum kadokave aphanta nangtum langponlo. Neli thela na jo la. Pini dak itum, dak hedi APHLC mass joining program kedeng aphan alir alon kipi. Laso alir alon kipi kopi konat atangka pensi nangtum klem pilo? Lahai tangka ke methang jongjong pen. Jongjong pen kachirung pensi klem. Chirung pen, pen methang kachirung, tin atum tin chirung pensi. Labangso meeting sitame pado ponlo lapen ongdung pen chetong ponlo. Chetong ponlo. Tangte ante ladak non pini BJP pen lo lapen nangjoin ke? Kadokave BJP pen lo. BJP pen lo dei. Labang ke kadokave BJP don kan lo dei. Anta dole. Kalang dei. Langtha don mardi atum lahelo jo penang an amuluk Congress do, lapen ke doji. Congress do dei. Congress doji. Congress do dei. Lapen BJP doji. Non BJP pen ke ne abang ke non ke arong tin pen pine pine pulo seta pini ke botor bokan ke hingno pen ajok hedi. Kisuman amonit abang ke nangkedun thekse dokoklo sitame, ne abang ke pini ongdung pen kechetong la-an so sisi itum kechetongji aphan itum chesiklo seta. Pini netum salon itum chetong abang pini asapo kedure abang ke botor bokan ke hingno pensi itum kechetong komchet. Kalang. Penang an arleng abang ke dolo. Langtha don marli atum penang armu dak abang ke arong pen masi choi plang ason lo dak monit ke-ong abang ke. Lasi alir alon ta langmesen, lapen ke penang jo, non abang ke nanglitum monthi hurtha Karbi Anglong labangso video abangke neli nangtum aphan nangpaklang abangke kadokave neli Karbi Anglong arat atum hai lapen longri ajoine kachinghon lapu-an monit atum aning sapurlo. Nangtum kachini aphansi neli labangso video abangke kardom. Ponji aphansi choningrilo. Alangli henlo, Sarkiri Rongphar, Central Committee a General Secretary lo, alangliphan sitame, kaike sitame ilitum arat atum sitame alangliphan ketheklong kangtung, lapen alangli se karjulong kangtung kachonghong prong atum. Ilitum ahavar along, pini Rongpur B arong along sitame alangli methang amotor kongtelong bike pensi alangli pini labangso ahavar along alangli ilitum aphan nangchinghon pen labangso adim along an nangpeledunlo. Lake ilitum asar kachinghon nai Angtong Ingti Kathar sar aphan, Central Committee spokesperson. Lamjai Sarpo lo alangli henlo. Lasi alangliphan sitame ban peng do apoho pen alangliphan karchu ponji aphansi choningrilo. Lapen dak arat atum alangliphan sitame longle chepalong pon do. Alangliphan ke ingkrung si kepidun. Kado gari chade putha. Puthot labangso amei along ilitum aphan ardi nangkepidun. Lapen nangkachetongdun ilitum asar. Ningkachethenei asar lo ilitum kedamtang Sarupathar a constituency pen MAC kethurdun, ex MAC akhai lo Bapuram Terang akhai sar aphan sitame alomso apor alangli adim pen kethur pen alangliphan sitame man kedo apo pen karchu ponji aphansi choningrilo. Alangli henlo ilitum asar Bapuram Terang. Ti kedo-an lapen dak nangchetongdun rong asar, rur asar, kethe keding, nepi phurun, nepo phurun, riso nimso, aklimangpha, kadokave aphan neli so methang adim along pen kethurji aphansi choningrilo. Lapen Lumse Rongpi, nanglitum pu aphrang an kevangji aphansi choningrilo, peder depin pen apor dambomlo pusi nanglitum aphan alomso kethur pen sitame pu aphrang an kevangji aphansi choningrilo. Longsing Rongpi lapen Lumse Rongpi. Oh, Lumse Rongpi arong. Arong asar lo. Aphrang an kevangji aphansi choningrilo.